Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws na, ntawm no yog tuaj noj tshoob nyob rau lub zos Thab Phum nyob rau xeev Xeev Khuam na, nyob rau sab pem Xeev Khuam pem no na. Tuaj los nag na, tuaj noj tshoob. Zaum no yog lub 9 hlis na, lub caij ntuj nag na. Ntuj los nag av nkos na, rau kaug raj tuaj mus ua noj ua haus xwb na. Rau kaug raj mus nkaus mus ua liaj ua teb xwb na. Txom nyem thiab los npaj kawg nkaus na. Av nkos npaum li no na, ntuj los nag na, nag nyuam qhuav tu no na. Lom zem tiag tiag na, tuaj noj tshoob av nkos npaum li no mas tsim nyog tiag tiag na. Ntawm no yog pab ntxhais hluas nkauj Hmoob Thoj nyob rau hauv lub zos Thab Phum no na. Sawv daws tuaj sib pab hauj lwm los nag mus no los sawv daws tuaj sib pab ua tau lom zem xauv npo na, tab sis mas ntuj los nag nkos dhau lawm.